Halo, perkenalkan nama saya Imade Gofal Dwi Ananta Prabawa dengan NIM 220040036. Pada hari ini saya akan melakukan crimping kabelan untuk memenuhi tugas praktikum jaringan komputer. Nah, untuk melakukan crimping ini ada beberapa hal, alat dan bahan yang diperlukan, yaitu yang pertama kabel Ethernet. Saya di sini menggunakan kabel Ethernet LAN FTP maksud saya. Kemudian juga diperlukan RJ45 untuk menjadi sambungannya nanti. Kemudian juga perlu tang crimping, dan yang terakhir yaitu LAN tester yang nantinya untuk melakukan testing apakah kabel Ethernetnya yang saya crimping itu berfungsi atau tidak. Nah, tadi itu merupakan kegiatan mengkrimping kabel LAN jenis atau kabel Ethernet jenis Strike. Nah, bisa kita cek dari LAN tester ini, semua lampu hidup dari angka 1 sampai 8 kedua sisinya. Nah, begitu. Nah, selanjutnya saya akan mempraktekkan bagaimana melakukan crimping dengan model cross.
video barusan merupakan video saya yang mengkrimping kabel jenis cross. Nah, kabel jenis cross tentunya sangat berbeda dengan kabel Ethernet jenis strike, di mana kabel jenis cross ini mempunyai urutan pin kabel yang berbeda di dalamnya dengan jenis strike. Nah, jenis strike itu pinnya sama dari ujung satu ke ujung lainnya, sedangkan kabel cross dari ujung satu dan ke ujung lainnya itu berbeda gitu. Nah, tentunya kabel jenis cross ini biasanya digunakan pada perangkat yang memiliki kategori yang sama atau jenis yang sama, misalnya dari router ke router. Nah, sedangkan kabel jenis strike tersebut atau kabel jenis strike itu biasa digunakan untuk menyambungkan perangkat ke perangkat yang berbeda atau yang sama, misalnya dari router ke laptop begitu. Nah, bisa kita lihat hasil tadi saya mengkrimping kabel cross di mana seluruh lampunya sudah hidup dari pin 1 sampai pin 8. Nah, namun terdapat perbedaan urutan lampu yang terjadi di sini. Itu karena pin 1 dan pin lainnya itu atau kabel ujung 1 dan kabel ujung lainnya memiliki urutan pin yang berbeda begitu. Nah, sekian dari saya mengenai tutorial atau tugas membuat video praktikum mengenai crimping kabelan. Akhir kata, saya Imade Gofal Dwi Ananta Prabawa dengan NIM 220040036 dari kelas BA 224, dan saya ucapkan terima kasih juga kepada Bapak Insinyur Anggun Nugroho MKon karena telah membimbing dari pertemuan awal sampai pertemuan akhir. Itu saja, terima kasih.